yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nehˬ lonˉ teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon gu laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha gu laˇ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ yaˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ piˇ ce. 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo teh taˍ laˇ ve tawˇ tcuhˆ lonˉ ma chi awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ nyi htaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai gaˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ gaˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ leh, dawˇ law ve hk'aw hpeˆ dawˇ gaˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ ti g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo huˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo nyi peuˬ htaˇ, ngaˬ hui pon dawˇ law kuiˬ lehˬ, vawˇ vawˇ vaꞈ vaꞈ, kehˬ daꞈ maˇ kehˬ daꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'anˇ chehˇ ve hk'aˬ hpawˇ hpfuhˆ nyi peuˬ-a kaꞈ, shaˉ g'awˬ maˇ hawˆ la yoˬ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ sha tehˬ yoˬ k'oˆ leh, nyi ma nyiˉ hkawˇ hk'anˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui uiˍ la daꞈ la ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e G'uiˬsha gu laˇ chehˇ ve kanˉ hk'aˇ geh teˇ geh uiˍ la daꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, Yeˍraˍmiˆ awˬ co-e htaˇ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ taˉ ve haˍ kuiˬ leh G'uiˬsha gu piˇ ve kanˉ hk'aˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ awˬ co-e htaˇ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ taˉ ve haˍ kuiˬ leh G'uiˬsha gu piˇ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ taˉ leh, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ caw zuhˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve law. Yawˇ hui lehˬ, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ gu piˇ, daꞈ chehˇ-aw tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ la ve maˇ heˆ tehꞈ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, tcuh kaˍ paˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ peu laˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui laˬ taˍ ve, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ tawˇ maˇ yaw piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw yaw chehˇ ve yoˬ. Zuhꞈ maˆ ve hk'aw G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ca heˍ toˇ ve tcuh kaˍ paˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, heˍ ve tawˇ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ maw maw yaꞈ k'aw sheh yaꞈ piˇ chehˇ tuˬ sheˍ ve le tehꞈ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ ka naˉ 25 te leh 26 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Haˉ chaw haˉ paˆ te leh shu htaꞈ heˍ jaˇ ve, chi hk'e maˇ heˆ heˆ ve prophet teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ leh shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ haiˬ te ve hk'aw paw sha la ve, yawˇ hui te gaˇ ve hk'e haiˬ ve kanˉ htaꞈ te taˉ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw chaw daꞈ hk'a shuˍ shuˍ ca vaꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 8 te leh 12 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha canˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ Yeˍraˍmiˆ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ tawˇ yaw piˇ ve awˬ lawn, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 12, ka naˉ ve 3 ka naˉ 22, ka naˉ ve 6 ka naˉ 26, ka naˉ ve 7 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui Yeˍraˍmiˆ maˍ piˇ ve, yaw piˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ Baˍbuˍlonˍ ve awˬ ceˬ hpehꞈ tcuh taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui awˬ pon naˆ hoꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ ka naˉ 11 ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ gu piˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yaꞈ nyi co-e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ leh, G'uiˬsha gu laˇ chehˇ ve kanˉ hk'aˇ, yaꞈ nyi co-e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ leh, G'uiˬsha gu laˇ chehˇ ve kanˉ hk'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ-a veuˬ. Yeˍraˍmiˆ awˬ co-e htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hpfuhˆ k'ai ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ taˉ leh shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, maˇ heˆ heˆ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ htawˇ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ leh, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve, awˬ meh bvuhˬ ve awˬ ceuˬ aˉ yanˇ kanˇ paˆ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw maˇ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Phone leh social media leh a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ htaꞈ hiˉ yuˬ chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha aꞈ kehˉ haꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la htaˇ, chi lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ taˉ leh shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw hui hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi co-e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ peuˬ te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui cawˬ la chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve peuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ lehˬ g'a paw sha ve yoˬ k'oˆ ve maˍ hk'aˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ paw sha ve G'uiˬsha, awˬ bon te laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ haˍ g'awˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ, g'a paw sha ve yoˬ k'oˆ ve maˍ hk'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o, kanˇ paˆ cawˬ ve saˍ laˍ lonˉ bon lawˬ laˇ ve k'o, hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha aꞈ kehˉ chaw yaˇ htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu maˇ heˆ heˆ ve maˍ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ moˍ chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve aꞈ kehˉ hpu htaꞈ g'a tuˬ, awˬ meh bvuhˬ tuˬ awˬ pon yoˬ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te kaꞈ te haˆ ve chaw maˇ la chehˇ ve law. Teˇ hpawˇ lo k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htawˇ shoꞈ shaꞈ tuˬ cawˬ maˇ chehˇ ve pa taw, naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te caˇ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ hpawˇ lo haˍ kuiˬ hk'a biˇ, hkiˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve lehˬ, nawˬ hui awˬ pon kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a kaˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha gu laˇ chehˇ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ lawn teˇ lawn, G'uiˬsha gu laˇ chehˇ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ coˇ caˇ te piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ ce. G'uiˬsha gu laˇ chehˇ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ te biˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ. Yeˍraˍmiˆ awˬ co-e htaˇ, maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi mawˬ chehˇ ve lehˬ, luˬ k'ai shoˆ k'ai peuˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ kaꞈ paˆ k'ai ce k'ai peuˬ. Aˬ miˍ tuˉ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ Baˍbuˍlonˍ chaw hui ve awˬ ceˬ hpehꞈ k'ai peuˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ-oˬ. Chi lehˬ awˬ leh meuˇ yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ lehˬ awˬ leh meuˇ maˇ heˆ sheˍ. Chi aꞈ kehˉ daꞈ ve kanˉ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ gu te piˇ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haiˬ ve, maꞈ hpehꞈ ve, bvuhˆ viˇ puiˉ ve caˇ tuˬ awˬ ceˬ g'a hpehꞈ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a luˬ k'ai g'a paˆ k'ai chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve, luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ la ve htawˇ, awˬ leh meuˇ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve hk'aw hkanˍ yuˬ leh na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ g'a chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ g'a ve uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ tuˬ yaꞈ nyi loˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ hui chiˇ nyi leh g'aˇ yuˬ kuiˬ, henˇ yuˬ kuiˬ, g'aˇ peu chehˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ g'a ve aˬ miˍ hkuiˉ dawˬ coˇ caˇ leh ngaˬ hui g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, G'uiˬsha gu laˇ chehˇ ve, uiˍ la daꞈ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, bon lawˬ ve hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ ve, cawˇ daꞈ hui daꞈ puiˉ ve, G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve, yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ maˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh coˇ caˇ leh kanˉ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ laˇ le k'oˆ k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ le k'oˆ k'o, Yeˍraˍmiˆ co-e htaˇ G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ taˉ ve, awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw paw sha la tuˬ te ve, maˇ heˆ heˆ ve maˍ hpfuhˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ k'ai taˉ ve pa taw, suhˍ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ shu ceˬ g'a te taˉ ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui awˬ pon uiˍ la daꞈ la tuˬ kanˉ hk'aˇ k'awꞈ gu te taˉ piˇ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpaˍ k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ ve htaꞈ yonˍ ve hk'aw coˇ caˇ leh, teˇ geh miˬguiˬ yaˇ hui ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ coˇ caˇ leh ngaˬ hui kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui taꞈ chi leˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ chehˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, G'uiˬsha gu laˇ chehˇ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ yaˇ ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ k'ai piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na chehˇ peuˬ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve biˇ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le hk'oˆ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ.